Сыктывкарын казьтыштісны гижысь Николай Поповӧс. Сійӧ погибнитіс торъя военнӧй операцияын. Чужан му сійӧ дорйис кольӧм вося октябрсянь. Но ручка да кабала автомат вылӧ вежӧм бӧрын век жӧ аддзис кад гижыштны. Сідз, воӧмаяс аддзысьлігӧн кывзісны фронтын гижӧм бӧръя кывбур. Вновь сковала броня, каска и автомат. Боевой круг друзей, старых, новых. Служба — дело его. Он мужик и солдат, и всегда будет правофланговым. Николай Попов погибнитіс тавося майын. Сійӧ вӧлі войвывса лира Усинскса литературнӧй котырӧн веськӧдлысьӧс вежысь, «Морошка» литературнӧй газетлӧн шӧр редакторӧн. Сылӧн петавлісны «Зеркальная тень» да «Детство города» прозаа небӧгъяс. Уна йӧзӧдчис и быдсикас сборник да альманахъясын. Пырӧдчис олӧмӧ, ворсіс театрын. Вы знаете, был удивительным человеком. Я вот уже не раз говорил, он умел быть другом любому, но не каждому. То есть его все принимали, принимали любые компании, любые возраста. Он, ну, умел к каждому человеку найти подход, умел найти ту точечку, на которую можно было надавить. Конечно, понятно, что сейчас без него очень тяжело, тем более очень жаль расставаться с тем, что уже наработано в нашем литературном объединении. Вот. Поэтому продолжаем его работу. Срочнӧй служба дырйи Николай служитіс Чечняын, сетлісны «За отвагу» медаль. И кор заводитчис спецоперация, сійӧ эз вермы кольччыны бокӧ. Повтӧмлунысь Николай наградитӧма Мужество орденӧн кулӧм бӧрас.